Malaikat Jibril kerja dah habis, Israfil punya kerja tak ada lagi, tak start lagi. Sekarang dia buat kerja apa ya? La ilaha illallah. Bukan Anggap malaikatnya pengangguran ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channelnya Cak Ope. Bagi Anda yang baru mampir di channel ini, selamat karena Anda sudah menjadi salah satu orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menuntut ilmu, untuk menambah ilmu, sehingga Anda semua menjadi orang yang dalam hidupnya itu penuh dengan banyak ilmu ya teman-teman, asalkan Anda itu serius dalam menuntut ilmu, serius dalam mendengarkan, dan saya yakin Anda semua akan mendapatkan banyak hal-hal positif yang bisa Anda gunakan dalam kehidupan sehari-harinya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, pada saat ini kita akan ngaji kepada Ustadz Malaysia lagi ya, yaitu Ustadz Amran Bollywood ya, yang mana Ustadz ini mempunyai suara yang bagus ya, suara yang bisa menusuk dalam hati gitu loh. Dan ini kebetulan Ustadz ini sudah kedua kalinya video ini, soalnya yang kemarin itu video pertama saya ngaji kepada beliau, dan Ustadz ini biasanya membahas tentang hal-hal yang bisa merusak akidah kita ya, yang bisa membuat kita syirik mungkin ya, dan ketika mendengarkan ceramah-ceramah beliau itu biasanya hidup kita lebih hati-hati lagi, terutama dalam masalah akidah ya. Dan di sini saya sudah siapkan videonya ya teman-teman. Semoga teman-teman semua suka dan bisa mendapatkan ilmu juga, dan yang paling penting ilmu yang kita dengarkan ataupun ilmu yang kita dapat bisa kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Amin amin ya rabbal alamin. Oke, sebelum ngaji bareng ini dimulai, jangan lupa buka pikiran, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and cihidot. Wih, langsung baca Al-Quran ya. Cool. Allah, adem banget ya suaranya ya. Santai aja teman-teman. Masih memberi ruang dan peluang kepada kita untuk meneruskan kehidupan, berpijak di atas muka bumi hak milik dia, berbumbungkan juga hak milik dia, malahan diri kita semua juga adalah hak milik dia. Kita tidak punya apa-apa melainkan tiga perkara. Apa yang kita makan, mudah kita telan, itu kita yang punya. Kalau makan belum telan, mungkin muntah, kucing yang punya. Apa yang kita pakai dan udah lusuh, itu kita yang punya. Dan pakai belum lusuh, tiba-tiba berat badan tambah 2 kilo, disedekah ke orang lain pula, orang lain yang punya. Kalau kita itu menyadari akan hal ini, insya Allah menjalani hidup ini akan lebih tenang, akan lebih enjoy, karena semua yang ada di dunia ini milik Allah ya teman-teman ya. Tapi hak mutlak kita, apa yang kita sedekah dan kita wakafkan, itu kita yang punya. Masya Allah. Jadi insya Allah syukur pada Allah, wa syukurulillah, kita dipanjangkan umur sehingga dapat masuk pada bulan Ramadan Al-Mubarak. Iya benar. Dan hari ini kita dapat hidup di Jumaat pertama Ramadan Al-Mubarak. Dan penuh dengan bulan Ramadan bentar lagi ya teman-teman ya. Cuma sama ada kita benar-benar tertunggu-tunggu rindunya berhadapan dengan Ramadan, ya, ataupun sedih berhadapan dengan Ramadan. Entah kenapa ya, kalau udah mendekati bulan Ramadan itu kayak bahagia banget ya, kayak penuh harap semoga bisa sampai gitu. Nggak tahu kenapa saya tuh kalau bulan Ramadan itu merasa hidup itu damai, hidup itu tentram, hidup itu indah kayaknya ya teman-teman. Dan Masya Allah,
memang nggak tahu suatu keajaiban ya, kenapa saya bisa merasa seperti itu. Dan mungkin saya yakin bukan hanya saya, semua teman-teman yang menonton video ini, saya kira kalau bulan Ramadan pasti merasakan hal yang tidak seperti bulan-bulan biasanya ya teman-teman. Apalagi pas menjelang buka puasa, Masya Allah, itu suasananya indah banget, sumpah. Tuan-tuan sedih, tak boleh sarapan pagi, tak boleh minum teh tarik, tambah-tambah pula perayaan tengah jadi. Perayaan memang tengah menjadi, jadi hangu biru kita, ya, dapat makan sikit, lepas tu simpankan di ais, dan lepas tu tak makan lagi lah, ya. Tapi itulah kadang-kadang Allah bagi kepada kita sesuatu yang kita tidak suka. Tapi jangan lupa dalam surah Al-Baqarah kata, apa yang kamu benci mungkin baik untuk kamu, tapi apa yang kamu kasih mungkin buruk untuk kamu. Jangan, obat jangan mungkin risau. Ya. Kalau tanya kita nak puasa tak maaf lah, baik tak payah puasa. Kalau sunat lagi baik. So kalau semua sunat saja, solat sunat, tutup aurat sunat, datang kerja sunat, semayang sunat, kita semua pakai minat. Pakai minat tadi semua. Tak ada apa ya, tak ada apa dah. Saya tak ada cerita berat-berat pada hari ini dalam ruang yang ada sebab kerusi lebih daripada orang. Ada kerusi lebih daripada orang. Jadi tak apalah kenikmatan yang Allah bagi. Kalau ikut nak juga berlari daripada Masjid Ar-Ridwan dulu kelang dari ada tazkirah dengan khutbah kat sana. Kejap lagi di dalam masyarakat perdana Tarawih pula. Tapi itu kenikmatan yang Allah bagi. Kita sibuk buat baik, tak sempat nak fikir buat jahat. Tapi kita tapi takut kita tak sibuk relax aja. Bazar Ramadan jalan 10 lorong habis bazar Ramadan jalan. Keluar beli orang kangfu je. Pasal malam jalan, pasal hari pergi, uptown pergi, semua pergi. Tak sibuk, tenang aja. Itu bahaya. Bila kita sibuk, bila kita didatangi kesibukan dalam kerja, untung, syukurlah sebab ada kerja kita nak buat. Ya. Sebab apa? Itu tanda orang dipercayai. Bos percaya kita sebab tu dia bagi kerja. Kalau bos tak percaya, dia tengok ya, tak boleh harap. Itu bahaya lah tu. Syukur, insya-Allah. Baik. Tajuk apa tadi? Setahun menghilang setahun menghilang sekarang menjelma. Jangan beraya pula lah. Setahun menghilang. Ya, setahun menghilang sekarang menjelma. Baik. Sekarang bukan menjelma. cerita besar raya, cerita besar Ramadan Al-Mubarak. Okey, baik. Saya nak bawa satu hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis berkenaan dengan bagaimana doa Jibril alaihissalam, 3 doa yang diaminkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi bukan yang ada dalam WhatsApp tu kan. Itu bukan. Hadis yang biasa dengar sebelum Ramadan tu. Sesungguhnya akan sia-sialah Ramadan kamu seandainya sebelum Ramadan kamu tidak minta ampun kepada mak bapak kamu, kepada pasangan hidup kamu dan kawan orang sekitar kamu, maka kita bakal angkat neraka. Itu hadis maudhu. Malah itu la asla lahu, tak tahu siapa yang tulis. Tak ada dalam kitab hadis maudhu. Maudhu ya. Tu. Tapi kita pandang terima je dengan tu share. Kalau belum sempat baca dah share. Orang tanya balik, nanti belum baca. Share. Jangan takut kita share tempat duduk dalam neraka. Itu yang sangat bahaya. Hadis tak boleh pakai. Tambah-tambah kita dengar hadis masuk bulan Rejab, hari itu Rejab bulan Allah, Sya'ban bulanku, Ramadan bulan umatku. Habis. Itu palsu. Masuk bulan Sya'ban sampai konsep. Siapa-siapa yang melihat jam 12 satu minit dan dia beritahu Sya'ban kepada orang lain, maka dia dibebaskan daripada api neraka. Dia tunggu jam 12 satu minit. Sedangkan perubahan waktu dalam Islam selepas solat maghrib, bukan 12 satu minit. Iya ya, kalau bulan Syaban itu biasanya ada ya apa ya tuh, kayak pengumuman itu ya, yang terus kalau share ini, kalau kasih tahu kepada orang itu. Tapi postingan-postingan macam itu banyak yang rame loh, banyak yang nge-share, banyak yang like, bahkan banyak yang komen juga ya teman-teman. Iya ya. Tuh putihnya, share juga. Ni masuk bulan Ramadan. Solat tarawih malam pertama pahalanya sekian-sekian.
Solat tarawih pahala ni begini-gini. Malam ketiga, malam keempat. Solat tarawih malam keempat, kita dimasukkan ke dalam syurga Allah Ta'ala. Budak kalau tentu malam kelima tak payah. Tahu sini ke? Betul ya. Nampak cuma teruk. Kita ni kot aja. Tu masalah kita. Jadi setahun yang menjelma sekali-sekali ni, sebenarnya dah menjelma banyak no. Tiap-tiap tahun menjelma. Kita pun menjelma juga. Tapi itu rutinnya. Itu je rutin yang berlaku pada setiap tahun. Kita tidak memahami isi kandungan Ramadan yang sebenar. Dalam hadis riwayat yang sahih, riwayat Ibnu Hibban, Imam Ahmad, siapa lagi? Banyak-banyak riwayat dalam kitab Al-Mustadrak Al-Hakim. Nabi SAW dia meletakkan kakinya di tangga mimbar yang pertama. Tiba-tiba sahabat-sahabat kat lain tempat lain semua dengar Nabi kata amin. Tangga mimbar yang kedua Nabi kata amin. Tangga mimbar yang ketiga juga Nabi kata amin. Tangga mimbar Nabi ada berapa? 3 saja. Saya ni khutbah tiap-tiap minggu berkata-kata termasuklah khutbah Aidul Fitri dan Aidul Adha. Itu tak termasuk khutbah solat gerhana lagi tu. Berkata-kata pergi. Yang 3 boleh tahan. Sunnah Nabi. Ada masjid tangga mimbarnya 30. Udah kita naik atas asma kita. Belum start khutbah. Apa ni? Buat dia patut-patut. Kalau dia nak buat 30, pasal eskalator. Kan senang. Kesian ya. Jadi tolonglah buat begitu betul. Kita tak perlu buat tinggi sebab mikrofon ada. Ya. Kita punya sistem PA super duper woofer. Memang power lah. Jadi tak perlu tinggi-tinggi sangat. Baik. Nabi SAW dia sebut amin, amin, amin. Sahabat dengar. Bila Nabi habis khutbah, sahabat terus tanya. Itu sifat seorang sahabat. Sahabat dia jenis orang yang tambah ilmu, tak tahu cari sampai jumpa, tak tahu cari sampai dapat. Ini kita tak tahu. Bapak tak tahu. Ustaz dah buka ni soalan ni. Kejap-kejap ada soalan. Ustaz buka soalan. Tak ada siapa nak tanya. Ustaz balik je, dia buat majlis fatwa dia. Bincang sendiri pula. Lepas tu keluar fatwa sendiri. Ya, baik. Sebab tu kita nak tengok. Sahabat tanya, ya Rasulullah, apa benda yang berlaku tadi? Kami dengar Tuhan menyebut amin, amin, amin. Penasaran sahabat ya. Jangan sebut amin. Jangan sebut amin. Orang Malaysia kan bayang macam tu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Iya, panjang memang ya. Yang sering terjadi macam tu. Sunnah mana dia ambil? Tak tahu, tak ada dalam hadis. Ya. Yang ada 2 je. Amin 2 tambah 6. Ataupun amin 1 tambah 6. Dah bukan 6 tambah 6. Kan? Tapi nampak kena makmum buat macam tu sebab tu imam pun panjang. Imam kita iya, ikut imam ya. Bagaimana kita nak memahami Ramadan ini penuh dengan barakah. Baik, takut. Sahabat tanya, maka Rasulullah SAW kata ketika aku meletakkan kakiku di tangga mimbar yang pertama, datang Jibril alaihissalam. Oh, malaikat Jibril. Malaikat Jibril yang selalu datang kepada Nabi ni malaikat Jibril. Lepas tu jangan tanya pula. Ada orang tanya saya, Ustaz, nak tanya sikit soalan agak sensitif. Weh, sensitif ni takut kita risau ni. Dia memang risau. Macam ni lah malaikat Israfil kerjanya tiup sangkakala. Malaikat Jibril kerjanya menghantar wahyu. Ya, atau utusan wahyu. Malaikat Jibril kerja dah habis. Israfil punya kerja tak ada lagi, tak start lagi. Sekarang dia buat kerja apa ya? Bukan anggap malaikatnya pengangguran ya. Tapi lumayan cerdas loh yang punya pemikiran macam tu ya. Kalau dipikir-pikir iya ya. Malaikatnya berarti pengangguran. Kerja. Itu kerja malaikat, kerja Allah Ta'ala. Aku tak payah sibuk-sibuk. Cuma cek, kita buat kerja apa sekarang ni? Tu. Ini sibuk pasal kerja orang lain. Ya. Tanya, maka malaikat Jibril doa. Apa doa Jibril? Pada mimbar yang pertama. Ya Allah, ya Tuhanku,
binasalah, celakalah apabila namamu ya Muhammad disebut tapi mereka tidak berselawat padamu. Bila nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam disebut, ada orang sengaja tidak menyebut sallallahu alaihi wasallam, maka dia golongan yang binasa, maksudnya neraka, dan golongan yang celaka, maksudnya dia dimasukkan dalam neraka dalam keadaan penuh kehinaan. Allah. Tapi kalau kita tak perasan tak apa. Ya, atau kita tak berapa dengar pun tak ada masalah. Ya, atau kita sibuk ke tempat lain. Tapi kita dengar, kita tahu bahawa kita kena sambut sallallahu alaihi wasallam, tapi kita buat tak peduli. Tak payah le, tak payah le. Maka ini golongan yang hina, golongan yang binasa. Binasa lagi celaka. Hadis yang sahih. Nabi kata apa? Amin. Amin. Doa ini dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangan pelit-pelit sama Rasulullah berarti ya. Pada hari Jumaat Nabi kata fa'akfiru alayya salawat, iaitu hendaklah kamu memperbanyakkan salawat pada aku pada hari Jumaat. Oh, nanti salawat yang paling kalau panjang Jumat ya ada diperbanyak. tahiyat akhir. Itu salawat yang tertinggi dalam syariat agama. Tak ada lagi tinggi pada itu dah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Itu yang paling kemas. Tak ada atas pada situ, tak ada dah. Ya, ini tak ada selawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Itu selawat Nabi, bukan itu selawat intim UNIC. Itu bukan selawat, itu doa syifa. Ya, baik. Kalau yang panjang kita kata tak larat. Baik, tak apalah. Buat yang pendek. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Udah. Ustaz, itu pun panjang, tak ada yang pendek lagi ke? Kita memang ngaji Quran ditawar ya. Menguap 5 kali. Berangan nak semayang tahajud sudah 2 tahun belum start lagi. Tuh, kita memang lemah. Ada yang pendek lagi? Ada. Allahumma salli ala Muhammad. Dah, nampak benar malas kita. Tapi nak buat macam mana itu? Ustaz, pendek lagi tak ada ke? Muhammad. Itu kan nama awak. Mana boleh. Itu je, simple. Selawat. Dapat apa? Dapat kebaikan. Terhindar daripada kebinasaan. Yang kedua, berada di tangga mimbar yang kedua. Apa doa Jibril? Jibril doa, ya Allah, ya Tuhanku, binasalah, celakalah. Apa itu? Apabila seorang anak diberi kedua ayahnya, ayah dan ibu, yang hidup lama bersama mereka, sudah tua maupun sakit, tapi anak tersebut tak dapat masuk syurga. Allah. Nabi kata amin. Ada seorang anak, ayahnya panjang umur, maknya panjang umur, anaknya panjang umur, dapat bersama, hidup bersama mak dan ayah, tapi anak tersebut tidak mengambil ruang berkhidmat kepada mak bapaknya, akhirnya anak tidak dapat masuk syurga. Malah dia binasa, malah dia celaka, masuk dalam neraka Jahannam. Perintah Allah tengok dalam surah An-Nisa. Ini apa ya? Menakutkan ya. Allah. Ayat 36 Allah kata wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a wa bil walidaini ihsana. Sembah Allah, jangan kamu syirik kepada Allah, berbuat baik pada ayah dan ibumu. Patutnya kita ni patutnya rasa macam apa ya, teringin, teruja bila kalau mak nak duduk dengan kita ni, kita rasa seronok sangat. Tetapi hari ini suami isteri terpaksa berbincang, bang, macam mana ya mak nak duduk dengan kita? Nampak penuh isi neraka, nampak penuh. Patut dia nampak tu awak nak bagi pada kita jalan ke
Jalan ke syurga tapi tak perasan sebab hati dah mati. Itu jalan ke syurga. Wabil walidaini ihsana. Buat baik dengan mak bapak. Bukan suruh perempuan buat baik. Khidmat ketika dia hidup dan doa ketika dia hidup. Bila dia mati, doa banyak-banyak. Doa anak yang saleh, sedekah jariah dan ilmu yang manfaat. Dah buat yang tu. Tak payah buat tahlil arwah. Kalau dia nak buat tahlil arwah, awak baca sendiri. Kan yang mati tu bapak awak sendiri. Kenapa suruh tu imam buat? Tu imam tak kena mengena dengan mak bapak kita. Mak bapak kita orang muah tu imam mau typing. Tak kena mengena langsung. Tapi kita antara ada orang aja kosong. Orang kosong, orang tahlil arwah isi bagi RM10, nampak mau kena kudu juga. RM10 dia bagi. Tak perlu, yang perlu adalah kita sendiri. Ya Allah, ya Tuhanku, ampuni dosa ayah dan ibuku yang telah pergi bertemumu, ya Allah. Lapangkan tempat tinggal mereka, ya Allah. Doalah dalam bahasa Melayu, doa dalam bahasa Inggeris kalau faham, jangan dalam bahasa Arab. Sebab awak baca Quran dalam al-lughatul Arabiyyah, awak faham al-lughatul Malayuwiyah wa lughatul Jawariyah. Dia tak dapat apa-apa. Maka sebab itu anak dengan ayahnya, maka sepatutnya dia kita kata apa? Alhamdulillah bini aku orang yang salihah. Jangan berkata, no, isteri mesti aku dengan suami. Tu nampak sangat suami kurang iman. Patut suami kata, kalau isteri jaga, secara tak langsung aku jaga. Kan hukum kita jaga mak bapak kita dengan mak bapak mertua hukumnya sama. Siapa derhaka kepada mak mertua sama seperti dia derhaka dengan mak dia sendiri. Ini tidak. Bang, dari kampung saya, kenapa? Kampung awak, mak awak asyik bebel je. Tu bahaya tu. Sangat bahaya. Hati-hati. Sebab Nabi sebut dalam hadis yang sahih, taat kepada mak bapak dengan mak bapak itu sama. Kalau kita derhaka pun hukumnya tetap sama. Tak layak masuk syurga Allah Ta'ala. Bukan masuk, hidup ke halaman syurga. Tidak ada bedanya berarti ya. Allah tutup wangi itu daripada kita rasa. Sebab tu saya suka katakan bahawa siapa yang ada mak dan ayah, kalau mereka teringin, kalau orang tua dia tak nak duduk dengan kita kebanyakan. Kalau kat kampung tu, duduk sendiri, dia nak privacy. Kalau kat kampung dia buka pintu, dia duduk kat tepi tangga depan, gitu kan. Cuaca tenangnya. Kita buka je pintu rumah kita, kereta lalu, lori lalu, pam sekali, asap penuh muka. Kan. Jadi dia duduk dekat kampung. Tetapi seandainya mak dia kata Kak Long, mak nak duduk dengan Kak Long, seronok duduk rumah Kak Long, tenang je. Kak Long kata apa? Amin ya Rabbal Alamin, jom mak. Dia kata nanti kejap dia Kak Long nak bincang dengan Abang Long. Dah takut. Kenapa? Sebab manusia dia tak faham nikmat dan ruang yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kita rasa bila dah mati, bila nak mak dah mati baru fikir bagi. Macam tu lah kita. Lepas tu kita kena guna nikmat. Tapi kita guna nikmat dengan cara salah. Kita ni umat Islam, umat Melayu Islam yang ada kat Malaysia ni rugi banyak sekarang. Rugi apa? Kecil-kecil dah rosak. Idola kecil, bintang kecil, ngajojokin aja. Yang pertengahan masuk akademi Fantasia. Udah yang 40, 45 apa? Gegar Vaganza. Gegar Vaganza. Yang paling tua Kilauan Mas. Kesian. Saya bicara dulu orang. Saya bicara sebab saya ni ada ceramah dengan Persatuan Artis Veteran Malaysia, Yayasan Artis Satu Malaysia, macam-macam lah, dengan Fina dan sebagainya. Kesian dia orang pergi training pun cucuk insulin dulu, kenciman dia tinggi. Kesian dia tengok ya, tu pun masih, ya Allah, kesian ya. Baik, bayangkan pitching pun batuk, dia no control. Sungguh pitching batuk di lembah sungai nan indah. Tu biasa. Allahu Akbar. Sepatutnya kita gunalah kesempatan umur kita dengan cara baik. Sebab guna nikmat. Sebab nikmat tu bukan yang sekejap lagi belum tentu.
Yang ni kita kena guna sekarang ni. Jadi bila kita ada mak dan ayah, tunggu apa? Jaga. Kalau kata tak apa mak, kalau duduk dengan Kak Long je lah. Kak Long kan suka nolong. Kak Long, ya kata nolong. Tahan sebulan. Udah, lepas tu apa? Kak Long kan tahu mak Kak Ngah. Kata boleh nolong. Tunggu sebulan, dah hantar mak Kak Ngah. Kak Ngah tahan 2 minggu. Daripada elok, dah terengah-engah. Kak Ngah hantar mak Kak Cik. Kak Cik tahan 4 hari. Komplain daripada besar dan makin kecil. Kak Cik lah sekali hantar mak Kak Su. Kak Su ngadu daripada segor dah jadi lesu. Habis. Betul. Ada kejadian mak mati waktu pindah daripada kereta pergi kereta satu lagi. Memang dahsyat kejahatan seorang anak. Anak sikit 9 orang, 5 lelaki, 4 perempuan. Tapi teruk sangat-sangat jahat. Manusia sangat-sangat jahat. Sebab tu bila kita mengaji dalam hadis, kita akan bertemu dengan kejahatan setan. Setan jahat, tapi tak adalah sejahat kita. Setan jahat, jahat memang jahat setan. Tapi rupanya kita lebih jahat. Kita lebih taiko daripada dia. Kalau gangster, kita lebih gangster. Cuba tengok azan. Dalam hadis buat apa? Apabila azan dilaungkan, maka berlarilah syaitan kena takutkan suara azan hingga terkentut. Azan, setan takut, lari berkelimpangan, kentut, dungdang, kentut. Bukan bunyi dia tak tahu lah bunyi macam tu ke. Dia nak ambil lah. Udah suara azan udah habis, mereka datang balik tempat azan dilaungkan. Bila iqamah dilaungkan, mereka lari umpama tadi juga terkentut-kentut. Dah berapa kali tu? Saking kencangnya larinya. Ya. 2 kali datang, 2 kali lari. Setan punya sifat datang lagi tak? Pasti. Setan tak pernah kendur, mundur dan undur. Yang kendur, kita lah. Dulunya kulitnya tegang, sekarang udah mula kendur. Dulu matanya terang, sekarang udah mula kabur. Dulu giginya penuh, sekarang udah mula gugur. Dulu rambutnya hitam, sekarang uban udah berterabur. Dulu mampu makan nasi, sekarang hanya mampu makan bubur. Itu kan tanda dekat pintu kubur. Tapi kita tak perasan. Allah, tak perasan. benar banget Ustaz. Lepas ramah dia makan. Udah, tengah-tengah makan komplain. Ustaz, siapa masak gulai daging ni? Lihat. Komplain pun satu. Saya kata minta maaf kakak ya. Kenapa? Bukan daging lihat. Musi awak dah tua. Tak perasan. Bila kita duk asyik tengok salah orang je, memang kita tak jumpa kesilapan kita. Sebab itu kita terlupa nak merenung kesilapan kita. Nah, ya, sebab itu marilah kita ambil ruang untuk jaga mak dengan ayah kita. Nak menolak kebinasaan. Ya, jaga mak dengan ayah ni sumber rezeki sangat mudah. Kan orang Melayu suka sembang sikit-sikit saya rezeki. Update status Facebook pun rezeki. Solat duha. Main subuh tak? Solat duha. Ada orang pergi sembahyang raya. Baju boria, merah, hijau, tapi semua tak sembahyang. Itu pun karut juga. Ya, sebab tu tolonglah kita mengaji betul. Contoh. Ni contoh. Kita tentang apa nama ni? Puasa. Sahur. Nabi kata sesiapa yang mengawali atau menyegerakan berbuka dan mentakhirkan atau melambatkan sahurnya, maka dia dalam kebaikan barakah. Betul? Sahur itu dikira-kira waktunya bila? Sekadar 10 minit sebelum azan subuh. Itu waktu sahur. Kenapa? Sebab Nabi cuma sahur dengan beberapa butir kurma aja. Allah. Kalau kita sebab itu dah 10 minit makan kurma 2-3 biji, minum air beberapa teguk, selalu betik, selalu kertik. Asyik. Udah. Kita, ya Allah, tak boleh. Walaupun sunnah 10 minit atau 20 minit, kita perlu at least 1 jam sebelum. Kenapa? Lauknya banyak. Sahur sepatutnya makan sedikit-sedikit. Tapi, saya selalu sebut program saya yang terakhir di Suria Petani last month. Live tanyalah Ustaz. Saya kata kita sikit makan, Nabi sikit makan, kita sikit-sikit makan, sikit-sikit makan. Bukan balik.
Nabi sikit tidur. Beda ya memang ya kita ya. Patut hadis palsu itu. Kurang mujahadah An-nawmu kita. sha'im al-ibadah. Tidurnya orang berpuasa itu ibadah. Banyak dia jadi tidur. Hadis palsu. Banyak tu kalau macam tu pejam je dapat pahala. Pejam je dapat pahala. Ya kan? Nah, sebab tu ni Banyak ibadah tidurnya ya daripada ibadah lain. lain. Kalau sunnah Nabi SAW memang itu ya. Jadi kita kalau nak bagi andaian pada kita umat Melayu, mudah. Sahur, biasa roti canai, breakfast kan, roti canai sekeping, teh tarik, 1 gelas, mencukupi. Orang perempuan, roti bakar 1 set dengan orang perempuan dia diet. Apple juice. Itu kan sudah memadai. Ini tak sahur je. Allah, ikan masak asam pedas ikan mani. Itu belum campur sayur yang putih-putih macam biru putih itu. Tak campur dengan telur asin, dengan ikan masin. Ya Allah, udah makan terus ngantuk balik sebab beban berat. Sebab itu sunnah Nabi suruh kita ambil sedikit-sedikit. Kenapa ambil sedikit? Untuk merasakan sedikit kelaparan pada waktu siang hari, bagi menjiwai kepayahan orang miskin. Jangan bangga ya, Ustaz, saya puasa tak pernah rasa lapar. Kenapa? Sahur 2 pinggan. Itu bukan. Ya, suatu kita kena ambil cara sunnah Nabi SAW. Buat dengan gaya yang teristimewa. Tarawih, awak nak buat 8, buatlah. Awak nak buat 20, buatlah. Bincang 8-20 sampai zaman kiamat tak habis. Bincang buat apa? Kenapa tak bincang 41 Imam Maliki? Pandangan Imam Maliki ada 41, 39, 29. Asal tak pilih 41? Bincang-bincang. Orang yang bincang, dia orang yang tak ada ilmu ya. Sikit-sikit kata orang salah, sikit-sikit kata orang salah. Udah ya. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah yang sudah disampaikan oleh Ustadz Amran Bollywood ya, yang mana di situ banyak manfaat dan juga banyak yang lucu-lucu juga dari Ustadz ya. Tadi membahas tentang ketika Rasulullah itu menaiki mimbar, yaitu tangga pertama amin, tangga kedua amin, tangga ketiga amin. Yang mana tangga pertama itu menekankan kepada kita bahwa seseorang yang ketika mendengar namanya Rasulullah tapi tidak menjawab dengan selawat, maka orang itu akan termasuk orang yang kikir dan bisa masuk neraka, amin ya kata Rasulullah. Terus orang yang masa hidupnya itu pernah anggaplah diberikan umur yang panjang kedua orang tuanya, ayah, ibunya pun juga anaknya diberikan umur yang panjang tapi dia tidak masuk neraka, tidak masuk surga, maka dia termasuk orang yang celaka ya teman-teman. Dan ini sangat merinding sekali untuk yang kedua ya, karena ketika dulu saya tuh merasa kurang berbakti kepada ayah saya. Dulu saya merasa sering menyakiti ayah saya. Dulu saya merasa membuat kesalahan-kesalahan yang tidak disukai oleh almarhum ayah saya. Dan sekarang saya sudah sedikit banyak mulai menyadari ya teman-teman, tinggal ibu saya yang harus saya perjuangkan, tinggal ibu saya yang harus saya bahagiakan, tinggal ibu saya yang harus saya itu berusaha semaksimal mungkin bagaimana ibu saya itu bisa bahagia, bisa bangga punya anak seperti saya teman-teman. Semoga saya ini termasuk orang yang beruntung yang bisa menebus semua kesalahan-kesalahan saya kepada orang tua saya, menebus kesalahan-kesalahan saya dengan dapat membahagiakan ibu ataupun ayah saya. Jika tidak bisa di dunia, paling tidak kelak di akhirat Allah SWT. Semoga saya bersama ayah, ibu saya dan juga keluarga semuanya diberikan tempat yang diridhoi oleh Allah SWT. Nanti di akhirat Allah bisa berkumpul dengan Rasulullah, dengan sahabat, dengan para alim, para ulama, dengan para keluarga-keluarga yang lainnya teman-teman. Amin amin ya rabbal alamin. Saya kira program Ngaji Bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.